Trésor, mémoire de radio, présente. 13 mémoire de radio, presente. 13 mémoire de radio, presente. 13 mémoire de radio, presente. Allô, allô, ici le micro de la Redoute. Vous allez entendre, comme chaque semaine, le quart d'heure des vedettes. Et voici ce soir à notre micro, présenté par monsieur Henri Boudet, le fameux ténor Willy Tunis. Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, vous allez entendre ce soir le célèbre ténor Willy Tunis. Willy Tunis est l'homme qui vient de faire courir tout Paris pendant plusieurs années avec le grand succès de Franz Léard, Le Pays du Sourire. Je vais lui laisser le soin de se présenter lui-même aux auditeurs de la Redoute. Je crois que vous êtes hollandais, n'est-ce pas, cher monsieur? Oui, je suis né au pays des tulipes, ainsi que ma femme, qui est née de parents hollandais. Mais je suis un peu comme Franklin. J'ai deux patries, la mienne et la France que j'adore. D'où vous vient cet amour pour la France? Parce que j'ai fait mes débuts à l'Opéra Royal Français de La Haye. Et toute ma carrière a été inspirée de l'art français. On parle beaucoup de vous en ce moment. Oui, mais je n'y attache que peu d'importance. Mon art est au-dessus de cela. D'ailleurs, mon cher, c'est ce qu'on appelle la rançon de la gloire. Maintenant, je chante le grand succès de mon film N'aimez que toi, musique de Jean de Bosse. N'aimez que toi, toi pas une autre, et que mon humble toi soit le nôtre. N'aimez que toi, rien que toi-même, pour la joie de te dire je t'aime, sans courir après d'autres baisers, dans mon cœur serait vite lassé. N'aimer que toi, comme toi-même, j'aimerais tant que tu n'aimes comme moi. Pourquoi donc chercher d'autres maîtresses, d'autres griseries, d'autres ivresses? Pris du premier jour, par toi pour toujours, mon amour pour toi vaut tous les amours. N'aimer que toi, toi pas une autre, et que mon humble toi soit le nôtre. N'aimer que toi, rien que toi-même, pour la joie de te dire je t'aime, sans courir après d'autres baisers, dans mon cœur serait vite lassé. N'aimer que toi, comme toi-même, j'aimerais tant que tu n'aimes que moi. Et maintenant, mon cher Willy Tunis, pour terminer, j'espère que vous allez nous chanter ce que nos auditeurs attendent tous, j'en suis sûr, votre grand succès du Pays du Sourire. Volontiers, je vais vous chanter « Je t'ai donné mon cœur ». J'adore, toi ma douceur, redis-la-moi, je t'ai donné mon cœur.
tant loin de toi, ta présence reste en moi. Ton souffle parfumé m'enivre, je n'ai qu'une raison de vivre, toi, rien que toi. Je vois partout tes cheveux merveilleux, toi, regard plein de rêve, et tes yeux lumineux. Une chanson pour moi, aussi doux que ta voix. Tu donnes mon cœur, tu tiens en toi tout mon bonheur. Sans ton visage, car sans soleil meurt la fleur. Toi, mon bouche d'amour, et pour toi seul, il fleurira toujours. Toi que j'adore, toi ma douceur, redis-le-moi, je t'ai donné mon cœur. Ici le micro de la Redoute. Vous allez entendre maintenant, comme chaque semaine à ce poste, le quart d'heure des vedettes. Ce soir, à notre micro, la grande vedette du disque et de la radio, Berthe Silva, présentée au micro de la Redoute par monsieur Henri Boudet. Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, ce soir, je vais vous présenter une artiste dont la voix chaude et pathétique va, j'en suis persuadé, vous procurer un moment d'émotion profonde. Madame Berthe Silva. Évidemment, mon rôle sera vite rempli, car Madame Berthe Silva est trop connue et trop appréciée du grand public pour que je puisse ajouter quoi que ce soit à sa réputation. Vous avez été une des premières, chère madame, à vous consacrer au micro. Voulez-vous nous parler de vos impressions devant ce petit appareil qui émotionne tant tous les artistes? Le fait est, cher monsieur Boudet, que moi, qui n'ai jamais eu le trac en scène, j'avoue que devant le micro, j'ai tremblé, au point que ma voix en était dénaturée. Je dois ajouter qu'à la seconde chanson, j'étais déjà complètement remise de ma grosse émotion. Mais pourquoi ce trac, en somme? Je l'attribue à cette chose que j'appellerais l'inconnu. Eh bien, chère madame, je vous passe le micro. Nos auditeurs doivent être impatients de vous entendre. Voici Bonhomme Noël, de Potier, Pierrefonds, Isoire et Réter. Le soir de Noël, un grand magasin, dans les mille feux de ses étalages, expose au regard de tous les bambins, guignols et tambours, soldats et ménages. Soufflant dans ses doigts que le froid rougit, une gosse est là, pâlotte et chétive, qui sur le trottoir admire pensive les grandes poupées, leurs jolis habits. Devant tous ces trésors qui ne sont pas pour elle, la gosse dit tout bas, sous le vent qui la gèle: pourquoi donc, bonhomme Noël, ne viens-tu pas dans ma cheminée m'apporter, quand tu viens du ciel, de grandes poupées? Moi jamais je n'eus de joujou, car on est malheureux chez nous. Ce soir, donne-moi, je te prie, la poupée rose, si jolie. Sur Paris tout blanc, le petit jour lui, des cafés déserts, les lustres s'éteignent, les fêtards s'en vont des boîtes de nuit, le roi Réveillon a fini son règne. Mais la gosse aux fleurs est venue tomber sous l'abri douteux d'une porte cochère. De larmes glacées mouillent ses paupières que le grand sommeil va bientôt fermer. Elle se croit déjà au paradis des anges et dit ses derniers mots dans un sourire étrange:
je m'en vais, bonhomme Noël, d'un manteau blanc tout enveloppé, demander aux anges du ciel de grandes poupées. Et demain, quand je serai là-haut, prenant les joujoux les plus beaux, je les enverrai sur la terre pour mes petites sœurs de misère. Ici le micro de l'Ardoute. Qu'est-ce que vous allez nous chanter, Briard? Nous allons vous chanter Le Soleil du Midi de Maurice Hamel et Louis Moisello. En nous voyant plein d'entrain d'allégresse, avec nos airs frondeurs et malicieux, vous devinez que notre vraie richesse ne nous vient pas des ciels lourds et brumeux. Ah, certes non, au pays de Provence, on ne connaît jamais les noirs soucis. Dans ce décor magnifique de la France, on vit heureux comme dans un paradis. Il est si doux notre soleil qu'en illuminant nos maisons, et qu'il paraît à son réveil, il enchante notre raison. Rien ne peut exister sans lui, en vérité je vous le dis, c'est le roi de notre pays, notre soleil, le soleil du midi. À nos enfants qui près d'eux nous grandissent, nous apprenons les plus charmantes chansons, pour que jamais plus tard ne s'obscurcisse de leur destin le tranquille horizon. Et c'est ainsi que volent sur les lèvres de nos petits des airs pleins de douceur, dans leur regard illuminé de rêve passe un reflet de joie et de bonheur. Il est si doux notre soleil qu'en illuminant nos maisons, et qu'il paraît à son réveil, il enchante notre raison. Rien ne peut exister sans lui, en vérité je vous le dis, c'est le roi de notre pays, notre soleil, le soleil du Bravo Fernando, tu as bien chanté, alors bravo, bravo. Ici le micro de l'Ardoute. Les yeux de Mireille, paroles de Audifred et Parisé, musique de Jean Ponce. Dans mon beau pays, là-bas dans le Midi, il est une belle jouvencelle. Mireille est son nom, de Nice en Avignon, moi je n'en connais pas de plus belle. Ses attraits sont charmants et son regard troublant, à l'éclat d'un diamant. Les yeux de Mireille sont les plus jolis yeux du Midi. Ils vous ensoleillent, c'est du ciel le brillant coloris, doux reflet d'amour et de jouvence, et des fleurs de toute la Provence. Les yeux de Mireille sont les plus jolis yeux du Midi. Quittant son Midi, elle vint à Paris, et tous les gens de la capitale, devant ses trésors, remarquèrent alors la petite reine provençale. Partout on la fêtait, et quand elle passait, chaque Parisien disait: les yeux de Mireille sont les plus jolis yeux de Paris. Ils vous ensoleillent, c'est du ciel le brillant coloris, de reflets d'amour et de jouvence, et des fleurs de
toute la Provence. Les yeux de Mireille sont les plus jolis yeux de Paris. Allô, allô, ici le micro de la Redoute. Vous allez entendre, comme chaque semaine à ce poste, le quart d'heure des vedettes. Ce soir, à notre micro, le populaire chanteur Père Chicot, présenté par M. Henri Boudet. Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, vous allez entendre le populaire chanteur Père Chicot, mais, avant de lui passer le micro, permettez-moi une surprise. Ce soir, dans notre studio, nous avons la visite d'une charmante et trop modeste jeune personne que je vais vous présenter puisque l'occasion m'en est offerte. Mon Dieu, tant pis, si sa modestie doit en souffrir un peu. Approchez, mademoiselle. Je vous présente Francilène. Francilène, qui ne vous est certainement inconnue que de nom. Francilène, c'est la bonne fée de la maison. C'est elle qui représente la Redoute auprès de la grande famille de ses fidèles auditeurs et clients. Nous lui ferons donc les honneurs du micro pour que désormais la liaison entre nous soit encore plus étroite. Je me réjouis de pouvoir vous dire quelques mots. Vous savez que le but que nous poursuivons depuis plusieurs mois est de vous apporter chaque semaine un quart d'heure de délassement pour mieux entretenir nos bonnes relations. D'ailleurs, à ceux de nos nouveaux auditeurs qui m'écriront à la Redoute à Roubaix, je me ferai un plaisir d'envoyer notre beau catalogue illustré, qui leur permettra de faire aussi connaissance avec nous. Mais j'abuse de votre patience. Je passe donc le micro à Père Chicot. Mais mon cher Père Chicot, vous voilà en sportif aujourd'hui. Et pourquoi pas? Mais voyons, Francilène, ignorez-vous donc que Père Chicot a été une de nos gloires cyclistes? Eh oui, bien ou mal, on tourne toujours. Après les tours par des points, ce sont des tours de chant. Et allons-y pour un nouveau tour. Voici d'abord une chanson du répertoire Paulus, En revenant de la revue. Paroles de Delormel et Garnier, musique de Dezormes. Je suis chef d'une joyeuse famille, depuis longtemps j'avais fait le projet d'amener ma femme, ma soeur, ma fille, voir la revue du 14 juillet. Après avoir cassé la croûte, encore nous nous sommes mis en route. Les femmes avaient pris le devant, moi je donnais le bras à belle maman. Chacun devait emporter, quoi pouvoir boulotter. D'abord moi je portais des pruneaux, ma femme portait de jambonneaux. Ma belle-mère comme fricot, avait une tête de veau. Ma fille son chocolat, ma soeur ses deux œufs sur le plat. Qu'est-ce et content, nous marchions triomphants, en allant talonchant le cœur à l'aise, sans hésiter, car nous venions fêter, voir et complimenter l'armée française. Bientôt Blanchon, l'on foule la pelouse, nous commençons par nous installer, puis je débouche les 12 litres à 12, et l'on se met à saucissonner. Tout à coup l'on crie, vive la France, crédier, c'est la revue qui commence. Je grimpe sur l'en marronnier en fleurs, et ma femme sur le dos d'un facteur, ma sœur qu'aime les pompiers, acclame ses fiers troupiers, ma tendre épouse bat des mains, quand défile les Saint-Syriens, ma belle-mère pousse des cris, en reluquant les spahis, moi je ne cessais de crier, vive le général Boulanger. Qu'est-ce et content, nous étions triomphants, de nous voir à Longchamp le cœur à l'aise, sans hésiter, car nous venions fêter, voir et complimenter l'armée française. En route, j'invite quelques militaires à venir se rafraîchir en brin, mais à force de licher les verres, ma famille avait son petit grain. Je quitte le bras de ma belle-mère, je prends celui d'une cantinière, et le soir, lorsque nous rentrons, nous sommes tous complètement ronds. Ma sœur qui était en train ramenait un fantassin, ma fille qui avait son plumet sur un cuirassier s'appuyait, ma femme sans façon embrassait un dragon, ma belle-mère un petit trou galopait au bras d'un turco. Qu'est-ce content, nous allions triomphants, en revenant de Longchamp le cœur à l'aise. Sans hésiter, nous venions d'acclamer, de voir et complimenter l'armée française. C'est plein de saveurs, ces chansons d'avant-guerre. Mais vous avez bien quelque chose de plus moderne, monsieur Père Chicot. Mais oui, Francilène, voici pour vos auditeurs de la Redoute, de Louis Bousquet Piccolini, Danse Hortense. Hortense, ma fille, on nous invite, nous allons au bal, allons dépêchons-nous.
l'occasion qu'on en profite pour te découvrir ce soir en jeune époux. Que de monde à la ronde, oh des maris, il y en a pour tous les goûts. Mais qu'est-ce que tu fais là? Qu'est-ce que tu attends là? Vous plantez comme une souche. Allez, va, danse, vas-y, Hortense, écoute-moi, pour se faire épouser, il faut danser. Mais danse, vas-y, Hortense, approchons-nous. Nous sommes dans ce coin beaucoup trop loin. Vois ce jeune homme, oh, très vieil en somme, qui te regarde, il vient pour t'inviter. Et puis si t'invites, ne fais pas la bête. Lui réponds pas, ta voix de clarinette, là, baissant les yeux. Là. Oh, je regrette, je sais que la polka, grosse bêtasse, va, si t'invite, va danse. Vas-y, Hortense, il faut danser pour se faire épouser. Oh ma pauvre fille, que t'es bête, toujours en dansant tu regardes tes pieds et tu sautes comme une crevette, comme un lapin fou qui sort de son clapier. Tu dandines, tu lambines, on dirait un canard estropié. Grosse bête, va pour lui taper dans l'œil, c'est pas par terre qu'il faut regarder. Le chasseur qui tire un pigeon, il regarde pas par terre, sinon il le rate. Et toi tu le rateras aussi, là. Grosse molasse, va danse. Vas-y, Hortense, ah, si c'était moi, je l'aurais mis dedans depuis longtemps. Danse, allons, Hortense. Et zou, vas-y, il les mangera pas, tes beaux appâts. Montre-toi tendre, fais-lui comprendre que tu ressens quelque chose pour lui. Et non, c'est pas difficile, un peu de bonne volonté. Tu vas avoir 35 ans à la Sainte-Oculie, et ton père il commence à s'impatienter. Allez, va, danse, vas-y, Hortense, il faut danser pour trouver un mari. Et en dansant, ma fille, il faut sourire. Et si ton danseur te parle, il faut parler. Si dit des bêtises, laisse dire. Si te presse un peu, laisse-le donc presser. L'importance, va Hortense, l'important c'est de le bien penser. Et oui, parfaitement, oui. C'est en dansant, moi, que j'ai eu ton père. Et ça n'a pas été long. Et puis je l'ai bien eu, celui-là. Et depuis, c'est lui qui m'a eu. Allez, va danser. Oh, un qui vient. Vas-y, va, danse, vas-y, Hortense, oh, boudi, qu'il est entrepreneur, ce beau danseur. Danse, vas-y, Hortense, oh, cette fois-ci, ma fille, je crois bien que tu le tiens. Oh, bonne mère, comme il la serre, il va trop fort, il va me la casser. Et il l'embrasse, et à l'américaine encore, oh mon Dieu, que c'est long. Oh, laissons-les, que je gâterai. Tout danse, vas-y Hortense, enfin ma fille, on va te marier. Chers auditeurs, vous avez entendu au micro de la Redoute le chanteur Père Chicot. Ne manquez pas de m'écrire vos approbations, vos suggestions, adressées à mademoiselle Francilène, à la Redoute, à Roubaix. Ici le micro de la Redoute. Jean Lumière continue par Chanson d'amour de Tahiti. Au chant de Tahiti que l'on m'a pris une nuit, je sais toujours vos mots d'amour. Au chant de Tahiti que j'écoutais chaque nuit, toujours j'entends vos doux accents, comme un morceau d'étoile qui brillerait dans mon cœur. Le passé me dévoile mes souvenirs de bonheur. Au chant de Tahiti, quand le soir vient, dites-lui que mon amour dure toujours. C'était un soir, sous un ciel d'or, quelqu'un pour moi chantait. C'était un soir où tout s'endort, l'amour riait, mon cœur battait bien fort, mais sous les mots caressants, je passais de doux instants. Au chant de Tahiti que l'on m'a pris une nuit, je sais toujours vos mots d'amour.
au chant de Tahiti que j'écoutais chaque nuit. Toujours j'entends vos doux accents, comme un morceau d'étoile qui brillerait dans mon cœur. Le passé me dévoile mes souvenirs de bonheur. Oh, je sais toujours vos mots d'amour. Ici le micro de la Redoute. Et pour terminer, chers auditeurs, Jean Lumière va interpréter La petite église. Je sais une église au fond d'un hameau dont le fin clocher se mire dans l'eau pure d'une rivière. Lorsque je suis là du monde et du bruit, j'y viens à pas lents quand tombe la nuit, faire une prière. Des volubilis en cachent l'entrée, il faut dans les fleurs faire une trouée pour venir prier au lieu saint. Un calme imposant y saisit tout l'être, avec le printemps un parfum pénètre, muguet et jasmin. Des oiseaux parfois bâtissent leur nid sur la croix de bronze où Jésus souffrit. Le vieux curé les laisse faire. Il dit que leur chant est l'hymne divin qui monte des cœurs en le clair matin vers Dieu notre Père. Je sais une église au fond d'un hameau dont le fin clocher se mire dans l'eau pure d'une rivière. Lorsque je suis là du monde et du bruit, j'y viens à pas lents quand tombe la nuit. Allô, allô, ici le micro de la Redoute. Vous allez entendre maintenant le quart d'heure des vedettes, offert comme chaque semaine par les filatures de la Redoute à Roubaix, et présenté à notre micro par mademoiselle Francilène. Ah, chères auditrices, je vous engage à être tout oreille et à déposer votre tricot, même si vous tricotez des laines de la Redoute. Car je vous amène ce soir le prince charmant. Et oui, puisqu'il a la jeunesse, la fraîcheur juvénile et l'art délicat entre tous de faire des déclarations d'amour. Mais non, messieurs, ne prenez pas cet air sévère. Ces déclarations sont anonymes. Il les fait en chantant. Et elles éveilleront certainement votre cœur de douces réminiscences. Avec tout ça, je ne vous ai pas encore dit quel est le charmeur qui s'apprête à vous séduire une fois de plus. Quoi? Vous le savez? Mais oui, bien sûr. C'est Guy Berry. Bonsoir mesdames, bonsoir messieurs.
Les amoureux ont toujours eu une prédilection pour les étoiles auxquelles ils se confient volontiers. C'est pourquoi je vais chanter aux auditeurs de la Redoute une petite étoile de Jean Lenoir et Saint-Granier. Quand la nuit tombe sur la ville, je cherche par-dessus les toits un petit clou d'or qui scintille pour lui parler un peu de toi. C'est une petite étoile qui s'allume à l'horizon, et cette petite étoile brille aussi sur ta maison. Séparé de toi je pleure, mais comme tu l'as promis, ton regard à la même heure s'est posé sur elle aussi. Qui pourrait donc mieux comprendre des amoureux et m'offrir le reflet tendre de tes grands yeux bleus. Et je confie la promesse de t'aimer mieux chaque jour, avec mes folles caresses à l'étoile de notre amour. Lorsque viendra l'heure bénie où nos deux cœurs se rejoindront, nous lèverons vers notre amie nos yeux qui la remercieront. C'est une petite étoile qui s'allume à l'horizon, et cette petite étoile brille aussi sur ta maison. C'est l'image de la flamme que je ressens dans mon cœur. C'est la douceur de ton âme, le reflet de mon bonheur. Lorsque les années cruelles nous feront vieux, je retrouverai en elle tes jolis yeux. Et je confie la promesse de t'aimer mieux chaque jour, avec mes folles caresses à l'étoile de notre amour. Chers auditeurs, Francilène insiste pour que je chante une de mes anciennes chansons en violon dans la nuit, de Bixio, Varna et Marquin. Au cours de ce concert, c'est monsieur Henri Boudet qui accompagne Libéry. Dans le soir, un violon joue presque en sourdine. Pour nous seule sa mélodie tendre et câline. Elle nous dit la joie d'aimer, l'espoir de vivre. Tous les deux sous le ciel clair, écoutons-la. Doucement, elle nous prend et nous enivre. Viens ce soir la murmurer entre mes bras. Chante, chante pour moi. Dans cette nuit de rêve, blotti tout près de toi, la douceur de ta voix vient bercer mon émoi. Chante, chante pour moi. Quand ta chanson s'élève, tout paraît à mes yeux plus beau, plus merveilleux dans cette nuit de rêve. Tu partis depuis lors partout je traîne, le fardeau de mon chagrin et de mes peines. Malgré tout il faut toujours que je revienne, retrouver le souvenir des jours enfuis. Mais ce soir comme un parfum des voix anciennes,
un violon rejoue ces terres qui me poursuivent. Chante, chante pour moi dans cette nuit de rêve. La douceur d'une voix vient bercer mon émoi, calmer mon désarroi. Chante, chante pour moi. Pendant ces heures brèves, lentement dans mon cœur a fleuri le bonheur. Dans cette nuit de Ici le micro de la Redoute. La petite ville est traversée par un canal. Et au bout du canal, une auberge que vous connaissez puisqu'elle s'appelle « Ici l'on pêche ». La célèbre chanson de Jean Tranchant, interprétée par l'auteur devant le micro de la Redoute. Près du grand chemin de halage, où les bateaux vont doucement, dans un berceau de vert feuillage, se cache un petit restaurant. Les embaumes, les pommes frites, les gaufres et les lilas blancs, les bleuets et les marguerites prennent rendez-vous sous les bancs, oui, sous les bancs. Allez-y donc, qui vous empêche? C'est à 2 pas, tout près d'ici. Apporte un nom, ici l'on pêche. Vous y pêcherez aussi. La patronne est une amoureuse, le patron est un amoureux. Le vin est bon, l'auberge heureuse, et les repas sont plantureux. Dans les massifs partout redonnent des mots d'amour et des chansons, et tous les baisers qu'on se donne ne sont pas mis sur l'addition, sur l'addition. Allez-y donc, qui vous empêche? C'est à 2 pas, tout près d'ici. Apporte un nom, ici l'on pêche. Vous y pêcherez aussi. C'est là qu'un grand jour de ma vie, j'ai rencontré sur mon chemin celle qui devint ma folie, et je l'ai prise par la main. Elle avait de belles manières, je l'ai suivie sans sourciller. Et si elle est ma prisonnière, je suis toujours son prisonnier, son prisonnier. Allez, dis donc, qui vous empêche? Je suis bien sûr que vous direz, ça porte un nom, d'ici l'on pêche, et comme moi, vous pêcherez. Des gens qui cherchent le bonheur quand ils l'ont tout près de leur cœur, tout près, tout fait, et qu'on trouve en train de pleurer quand ils n'ont pu le rencontrer qu'après des faits. Il leur faut des tas de chichis afin d'épater à tout prix Paris. Surpris,
Il leur faut 1000 sensations qui leur chavirent la raison. Opium, coco, pour eux plus rien n'est bon. Quand on veut être heureux, y a que les spiritueux. L'alcool est un bienfait des dieux. Les toilettes, les bijoux, je m'en fous. La morphine qui rend fou, je m'en fous. Tous ces trucs-là me semblent bêtes quand j'ai bu mon anisette. Les diamants, les tours de cou, je m'en fous. J'ai fichu tout ça au clou, oh, je m'en fous. Moi je suis heureuse et je chante comme une fauvette quand j'ai bu mon anisette. Tiens, j'ai perdu mon mouchoir. Eh ben non. Pourquoi m'en faire, s'il vous plaît, à tout propos, à tout sujet, pourquoi? Toi, cette vie-là dure trop peu pour que tout ne soit pas un jeu pour moi. Je te crois. Quand je vois tourner les maisons, qu'un flic me dit « Oust, au violon », je réponds « Oh, c'est bon ». Le commissaire est bon enfant pour celui qui n'est pas méchant. Il eut parfois pour moi des égarements. Mais moi, je perds pas le nord. S'il me faut coucher dehors, j'en connais qui n'en sont pas morts. S'il faut me priver de tout, je m'en fous. Et roupiller n'importe où, je m'en fous. Je rigole des bobards qu'on me jette quand j'ai bu mon anisette. Oh, moi, je vais boire n'importe où, je m'en fous. Mais après, je marche sur les genoux, je m'en fous. Et je me fous de la gueule de ceux qui se paient ma tête. Ah oui, parce que moi, j'ai un principe. Oh. Quand j'ai bu mon anisette. Il est un truc très rigolo qui s'appelle le yo-yo, que je suis très heureux de jouer quand je peux. Et pour cela je suis verni, ma femme ayant appris ce petit jeu charmant. Le pratique adroitement quand ma zézette yoyote, en se servant de sa menotte. C'est délicieux, je trouve ça merveilleux. Quand dans sa petite main fine, elle attrape la bobine, fendue en deux, elle en fait ce qu'elle veut. Elle la quitte de la main, puis la reprend soudain, comme si elle tirait le bout d'un caoutchouc. Quand ma zézette yoyote, ce petit jeu la bobote, surtout des fois, elle en joue avec moi. Elle n'a pas besoin d'expliquer que c'est plus compliqué, il faut bien se méfier de ne pas s'en mêler. Ma partenaire me dit pourtant, car on s'en mêle souvent, que ce n'est pas dangereux, que le fil façonne quand ma zézette yoyote, en se servant de sa menotte. C'est délicieux, je trouve ça merveilleux. Quand dans sa petite main fine, elle attrape la bobine, fendue en deux, elle en fait ce qu'elle veut. Elle la quitte de la main, puis la reprend soudain, comme si elle tirait le bout d'un caoutchouc. Quand ma zézette yoyote, ce petit jeu la me botte, surtout des fois, elle en joue avec moi. Quelquefois, après plusieurs coups, le fil étant à bout, l'appareil reste en bas, mais elle ne s'en fait pas. Avec un geste très subtil pour en rattraper le fil, elle a tellement doigté qu'il est vite remonté comme un zézette yoyote, en se servant de sa menotte. C'est délicieux, je trouve ça merveilleux. Quand dans sa petite main fine, elle a repris la bobine, fendue en deux, elle en refait ce qu'elle veut. Elle la quitte de la main, puis la reprend soudain, comme si elle tirait le bout d'un caoutchouc. Quand ma zézette yoyote, ce petit jeu la me botte, je voudrais passer ma vie à yoyoter. Mesdames, Messieurs,
il y a quelqu'un en ce moment en coulisses qui est profondément ému et dont le cœur palpite. Et quand je vous dirai qu'il s'agit d'Alice Kosséa, je pense que le mot palpite aura acquis toute sa poésie. Alice Kosséa m'a dit tout à l'heure, surtout je vous en supplie, annoncez-moi comme comédienne et pas comme chanteuse. Alice Kosséa va avoir la joie et l'émotion de vous chanter quelques airs de Fifi, la célèbre opérette d'Albert Wilmès et Christinet, qu'elle a créée hier et qu'elle recrée ce soir. Alice Kosséa. Botté, bien corseté, bien tamponné, bien ganté. Une femme, séduira toujours les messieurs. Bien habillée, poudrée, bien maquillée, bien tamponnée, bien gantée. Une femme est un charme pour les yeux. Je sais que les hommes vous diront, car il ne manque pas d'aplomb, que lorsqu'on est belle fille, rien vous habille, qu'une repas 6,80 vous donne un cachet divin, que votre teint naturel est mieux sans faire ni rimel. Si vous suivez ce programme, un jour il s'enflamme pour une poupée à 4 sous qui leur coûte un argent fou, mais qui les excitera simplement parce qu'elle sera bien habillée, poudrée, bien maquillée, bien tamponnée, bien gantée. Une femme séduira toujours les messieurs. Bien habillée, poudrée, bien maquillée, bien tamponnée, bien gantée. Une femme est un charme pour les yeux. C'est une gamine charmante, qui possède une âme innocente. En elle tout est poésie. Elle répond joli nom d'Aspasie. Les mots eux-mêmes sont trop vieux jeux. Acceptez ces quelques roses qui vous proposent des jours heureux. Une rose est un mot d'amour qui garde l'empreinte d'un rêve. La rose se fane en un jour et parle des heures trop brèves. Elle dit qu'il nous faut saisir le bonheur comme le plaisir. Une rose est un mot d'amour qui passe, s'efface au matin, toute la rose, à peine éclose,
grise les cœurs. La beauté partout rayonne, l'amour se donne avec les fleurs. Une rose est un mot d'amour qui garde l'empreinte d'un rêve. La rose se fane en un jour et parle des heures trop brèves. Elle dit qu'il nous faut saisir le bonheur comme le plaisir. Une rose est un mot d'amour qui passe, s'efface toujours. Elle dit qu'il nous faut saisir le bonheur comme le plaisir. Une rose est un mot d'amour qui passe, s'efface Et voici terminé le quart d'heure de la Redoute. Madame, mademoiselle, vous qui aimez tricoter, il vous faut le catalogue de la Redoute à Roubaix. Vous y trouverez en outre bonneterie, vêtements, sous-vêtements, chaussettes et tout le tremblement. Tout ce qui est en fil, en laine, en coton pour les filles et les garçons. Filature, filature, filature de la Redoute, la Redoute, la Redoute, la Redoute à Roubaix. Quand vous entendez une émission de TSF, vous ne vous faites peut-être pas une idée tout à fait exacte de ce qui se passe à ce moment-là dans le studio émetteur. Nous allons essayer de vous en donner une impression. Nous voici maintenant à Radio Pâté. Chers auditeurs, vous allez entendre un festival d'opéra, offert par la boucherie chevaline Le Brancard. Et n'oubliez pas qu'un beefsteak, oui mais un beefsteak signé Léviathan, est garanti pour longtemps. Oh, vous vous trompez. Avec le concours de monsieur Vény Bello, de monsieur Myrtille et de madame Vertugadin, la célèbre chanteuse légère de l'Opéry Comac. Également la... Elle n'est pas là. Comment la chanteuse n'est pas là? Elle a raté le train. La chanteuse a raté le train? Mais oui, qu'est-ce que vous voulez? Ah, bah nous voilà dans le joli drap. Dis donc mon ami, vous allez chanter son rôle, vous. Mais c'est pas possible, moi je suis monsieur Myrtille, le baryton, je ne peux pas chanter son rôle. Écoutez, même avec un petit chèque? Mais oui, mais c'est trop pour moi, enfin écoutez. Je vais faire mon possible, puisque vous voulez, je vais faire mon possible. Très bien, merci, je rallume. Mon bien-aimé, c'est vous la seule que j'aime. Oh, c'est merveilleux. Mon bien-aimé, vous consolez tout à quelle douceur. Mes peines. Mon bien-aimé, je sens dans mon grand cœur tout le bonheur. Assez. Tout le bonheur. Après, tout le bonheur. Vous, voyons. Tout le bonheur. Le voici. La nature t'illumine, ses cheveux de couleur divine. Tu es l'étoile filante qui court vers moi, hésitante. Viens au fond de nous la véritable femme, que nous aimerons toujours d'un long et éternel amour. Oui, nous aimerons toujours d'un éternel amour. J'arrive à l'improviste, me voilà, Ah, le traître. J'arrive de chez le dentiste. Oula, ciel, mon mari, le voilà.
Qu'avez-vous fait, sombre infidèle? Je vais pourfendre votre amant et le provoquer en duel. À nous deux, vil manant. Tiens, je te passe les couteaux. Merci, merci bien, merci. Ah tiens, par cette botte, faquin. Ah, je la pare, cette botte. Mais morbleu, tu te dérobes. Moi, je me dérobe. Approche un peu, vilain coquin. Mais me voilà. Oh, aïe, aïe, je me fais mal. La poussière, la poussière, te ferait mordre. Ah, je suis touché. Il va mourir. 13h10, l'aide du raton permissionnaire avec Jean-Jacques Vital, Jean Granier, Yvonne Galli et Lise Lina. Zette. Papa? Sois gentil, apporte-moi l'annuaire du téléphone. Celui des noms ou celui des rues, papa? N'importe. C'est pour me le mettre sur la tête. Quoi? Oui, ne cherche pas à comprendre, mon chéri. Apporte-moi l'annuaire. Bah tiens, voilà. Merci. Regarde, je le pose sur ma tête. Bah oui, je vois. Parce que je m'entraîne pour être mannequin militaire. Toi aussi? Ah bah oui, Jean-Jacques était au renseignement ce matin. Alors je voudrais acquérir de l'aisance, de l'allure. Et j'ai lu dans Marie-Claire qu'il fallait se mettre un livre très lourd sur la tête. Ah, bah je vais te donner celui des noms, il est bien plus gros. Tiens. Oui, alors je vais mettre les deux, tiens. Et puis faut pas qu'il tombe, hein. Alors regarde si j'ai de l'allure. Oh, Lisette, quelle catastrophe que cette maison. Écoute, moi j'en peux plus, je suis morte. Depuis hier au soir, je mets de l'ordre dans tous les coins. Je leur ai dit, quand ils sont arrivés, tout était dans un fouillis inexplicable. Tu sais ce qu'a fait papa? Non. Il n'a pas trouvé les draps pour dormir, alors il a pris les rideaux du salon. Oh, écoute, c'est invraisemblable, mais les draps sont dans la caisse aux pommes de terre. Dis donc, faut que je te dise quelque chose. Quoi? Papa et Jean-Jacques vont arriver tout à l'heure. Oui. Il faut surtout pas leur dire qu'ils ont bonne mine. Hein. Pourquoi ça? Parce qu'ils se mettent en colère. Bah. Faut pas non plus leur dire qu'ils ont mauvaise mine. Pourquoi? Ben, parce que ça les frappe. Bah alors, qu'est-ce que tu veux que je leur dise, moi? Ah bon, n'en parle pas, surtout n'en parle pas. Oh, comme c'est ça. Tiens, voilà, papa. Ah, rebonjour, maman. Bonjour, mon petit papa. T'embrasse, tiens. Bonjour, papa. Tu as fait une bonne promenade. Bonjour, ma chérie. Les oiseaux dans la nuit chantaient leur ritournelle. Bonjour, madame Coiffé. Bonjour, monsieur. Comment, bonjour, monsieur? Vous êtes un monsieur, bonjour, monsieur. Vous ne me reconnaissez pas, madame Coiffue? Moi, vous le connaissez. Regardez-moi bien, madame Coiffue. Je vous ai jamais vu. Mais si, vous m'avez déjà vu, alors vous ne connaissez que moi. Attendez, que je réfléchisse. Oui. Ah, vous êtes un soldat militaire. Merci, c'est bien aimable. Vous êtes sale. Ah bah, de mieux en mieux. Vous êtes mal rasé. Ah bah, je vous en prie, continuez donc. Je vous connais tout de même pas. Ah bah, écoutez, madame Coiffue, je vais vous dire, je monte au 3e. Là, vous voilà renseigner maintenant. Oh, restez une seconde, je vous le connais maintenant. Hein? Vous êtes le fils du raton. Ah bah, c'est pas trop tôt, j'ai tellement changé. Il est non. vrai que sous le casque, sous la capote, sous les bandes Voltaire, ça vous change un bonhomme. Eh bien sûr. Enfin, tout de même, hein, pour être franc, vous avez bonne mine. Comment? Vous avez bonne mine. Oui, mais je le sais que j'ai bonne mine, madame Coiffue. Je le sais, on me l'a déjà dit quand je suis descendu du train. J'ai bonne mine. Et alors, j'ai pas le droit d'avoir bonne mine? Enfin, vous fâchez pas. C'est mon droit d'avoir bonne mine, madame Coiffue. Enfin, quoi, vous allez... Bonne mine, c'est que j'ai bonne mine et vous n'avez pas besoin de me le dire. Vous ne me le disiez jamais avant quand j'ai bonne mine. Enfin, vous n'allez pas vous mettre en colère pour ça. Je ne me mets pas en colère, mais je le sais que j'ai bonne mine, c'est tout. C'est rigolo, chaque fois qu'on dit à un militaire qu'il a bonne mine, ça le fait sortir de ses gonds. Ça va, madame Coiffue, ça va. Oui, calmez-vous. Je monte chez moi. Attendez une seconde, restez un peu à bavarder avec moi, je me sens bien seul dans ma loge, là. Oui. Vous voulez un vin chaud? Non, j'ai pas envie de vin chaud. Vous voulez quelque chose qui vous ferait plaisir? Oui. Quoi donc? Oh, j'aurais bien pris un vin chaud. Je vous l'ai proposé. Ah, c'est vrai, alors donnez-moi un vin chaud, madame Je vais le faire cuire sur le gaz. C'est ça, comme vous dites. À part ça, madame Coiffue. Eh bien, à part ça, vous savez, c'est toujours pareil, hein? Oui, je monte chez moi, hein? Alors, restez une seconde avec moi pendant que le vin chaud. Bah, si c'est toujours pareil, vous n'avez rien à m'apprendre, alors. Ben si, mais c'est vous qui devez m'apprendre des choses. Oh, bah, vous savez, nous, hein, on est là-bas, quelque part. Oui, bien sûr, dis donc, vous venez bien souvent en permission. Ah, bah, vous êtes bien gentil. Il y a quand même 3 mois et demi que j'ai pas vu Paris. Ça va le temps.